Sıfırdan zirveye tırmanan, her şeyini kaybetmiş bir çocuğun hikayesi bu. Hem de ne hikaye. Londra'nın en parlak yıldızlarından birine nasıl dönüştüğünü öğrenmeye hazır mısınız? Hadi o zaman, gelin bu inanılmaz yolculuğa birlikte çıkalım. Düşünsenize, İngiliz kraliyet ailesini Türk yemeği yediren adam. İşte Hüseyin Özer'i tek bir cümlede özetleyen ünvan bu. Ama bu sadece havalı bir lakap değil, hayır. Bu en dipten en tepeye nasıl tırmandığının, Türk mutfağını nerelere getirdiğinin adeta bir kanıtı. Peki bu inanılmaz ünvana nasıl ulaştı? İşte asıl soru bu. Cevabıysa kelimenin tam anlamıyla sıfırdan başlayan, akıl almaz zorluklarla dolu bir hayat mücadelesinde gizli. O zaman hadi zamanda geriye gidelim. Başarılarla dolu bugünden her şeyin başladığı o zorlu, o karanlık günlere, hiçbir şeyi olmadan çıktığı o yola. Şimdi bir gözünüzün önüne getirin, daha 10 yaşınıza bile gelmemişsiniz ve Tokat'ın bir köyünde öz babanız sizi evlatlıktan reddediyor. Kısa bir süre sonra da annenizi bir çobana veriyorlar. Akıl alır gibi değil mi? Ama işte Hüseyin Özer bu zifire karanlığın içinde bile bir ışık bulmayı başarıyor. Celal isminde birinden okuma yazmayı öğreniyor. İşte bu onun hayata tutunmak için attığı ilk belki de en önemli adımdı. Ve o köyde artık ona yar kalmamıştı. Hayat mücadelesi onu bu kez tek başına büyük bir şehre, Ankara'nın sokaklarına atacaktı. Ve Ankara'ya ayak bastığında yaşı sadece 11'di. Küçücük bir çocuk, yapayalnız, kimsesiz. Peki nerede kalıyordu? Evi neresiydi? Sıhhiye'de bir umumi tuvalet. Evet, yanlış duymadınız. Geceleri başını sokabildiği tek yer orasıydı. Yaşadığı yoksulluğun boyutunu sanırım bu tek detay bile anlatmaya yetiyor. Karnını doyurmak içinse bir ciğercide buldu kendini. Anlaşma basitti. Bütün gün çalışacak, karşılığında sadece bir öğün ciğer yiyecekti. O günlerde hayatı bundan ibaretti. Çalış, o tek öğün yemeği ye ve geceyi o tuvalette geçir. Tam artık bundan daha kötüsü olamaz dediğiniz anda hayat ona bir darbe daha indiriyor. Bu sefer öz abisi çıkıyor karşısına. Neden mi? Annelerinden kalan küçücük bir tarla yüzünden. Kardeşini zehirlemeye çalışıyor. Neyse ki Hüseyin durumu son anda fark edip kurtuluyor. Ve işte o an onun için bir dönüm noktası oluyor. Geriye bakmanın bir anlamı olmadığını anlıyor ve geçmişiyle tüm bağlarını koparıp atıyor. İşte bu korkunç olaydan sonra hikayenin yönü tamamen değişiyor. Artık karşımızda bir kurban yok. Kendi kaderini yazmaya karar vermiş, gözü kara bir genç var. Peki planı neydi? Aklında 4 adımlık net bir yol haritası vardı. Birincisi İstanbul'a kaçmak. İkincisi orada çalışıp para biriktirmek. Üçüncüsü mutlaka İngilizce öğrenmek. Ve son adım Londra'ya uçmak. Gördüğünüz gibi bu rastgele bir kaçış değil, bilinçli bir kurtuluş planıydı. Ve planını harfiyen uyguladı. İstanbul'da komilik, bulaşıkçılık, ne iş olsa yaptı. Bir kömürlükte yaşadı. Ama o sırada ne yapıyordu biliyor musunuz? Emekli bir albaydan ucuza İngilizce dersleri alıyordu. Sonra ver elini Londra. Orada da bir kebapçıda işe başladı, dükkanın bodrumunda yattı kalktı. Ama o hedes, o büyük hayal bir an bile aklından çıkmadı. Düşünsenize, tuvalette yıkanıyor ama asla pes etmiyor. Bu cümle aslında bütün hikayeyi özetliyor. Karşısına ne çıkarsa çıksın, o içindeki ateşi, o umudu hiç kaybetmedi. Gerçekten inanılmaz bir dayanıklılık öyküsü. Peki, bunca çile, bunca zorluk, sonra ne oluyor? İşte şimdi hikayenin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Bütün bu emeğin karşılığını alabilecek mi? Ve evet, alıyor. Karşılığını hem de nasıl alıyor? İşte azmin zaferi, sofra. Bir bodrum katından başlayan yolculuğun koskoca bir iş imparatorluğuna dönüştüğü o an. Şu dönüşüme bir bakın. Öncesi ve sonrası. Bir yanda çalıştığı dükkanın bodrumunda yaşayan genç bir adam, diğer yandaysa kendi restoran zincirini kurmuş başarılı bir iş insanı. Yani bir insanın hayatının nereden nereye gelebileceğinin en somut, en çarpıcı örneği bu. Müthiş bir şey. Ve emeğinin meyvelerini toplamaya başlıyor. Sofra adıyla kendi restoran zincirini kuruyor. Restoranları o kadar popüler oluyor ki Londra'da önlerinde uzun kuyruklar oluşuyor. Ve hikayenin en güzel detayı belki de hani o bodrumunda yattığı kebapçı var ya, gidip orayı satın alıyor. Ve tabii ki en başta da söylediğimiz o inanılmaz başarıya ulaşıyor. İngiliz kraliyet ailesinin sofrasına yemek hazırlayan şef oluyor. Peki, sıfırdan zirveye uzanan bu inanılmaz hikayenin arkasındaki bu adam kim? Gelin şimdi hep birlikte onu tanıyalım.
Tokat'ın o küçük köyünden çıkıp Londra'nın zirvesine oturan bu ilham verici hikayenin sahibi, ünlü 70 yaşındaki şef Hüseyin Özer. Evet, başından beri anlattığımız bu akıl almaz hayat mücadelesinin ve azmin kahramanı o. İşte azmin zaferi gerçekten de böyle bir şey. Bu söz Hüseyin Özer'in tüm hayatını tek bir cümlede özetliyor aslında. Düştüğün zaman pes etmemenin, hayal kurmaktan asla vazgeçmemenin zaferi bu. Hüseyin Özer'in hikayesini dinledikten sonra insanın aklına şu soru geliyor değil mi? Bir insan en dibe vurduğunda, her şeyini kaybettiğinde onu ayakta tutan o güç nedir? En umutsuz anlarda bile yola devam etme iradesini insan nereden bulur? Belki de bu sorunun cevabı her birimizin kendi içinde bir yerlerde gizlidir. Ne dersiniz?